저는 람서간 블로거 Dina ang nibagi tu fega iko o steno botongo blouse collection te o steno botongo inke tabuk to wedding season ongi tongo daro wedding go bo kanai mano chumui mano te freshers to tabuk choli no tongo daro kobang ma occasion no eten khai mano hai ni bagai ang tinin dong ni bagai kobang ma collection tu bi fega belaikan nai thong ge kuila no phaidi so o sten ni nai lai nai blouse no Iko obong kha belai kheno stone work ro khaijak heavy lace rojak nugui man khana lolai khai nai ekdom tam sane asake no nai thobo baby pink color ro iko lot kon robo bo lace rok thepajak tei abno karibo yang uklogo obo khajak nai si iko oboni size ongkha 36 Inke omo khologai nama nang 38 size ni borok omno sumai mano kaham keno inke nobai man khana ani tomo favorite color tai design bo same no ikomo omo same no yellow ni poston mark busga khaijak nai ri nobai ni man khana same design but color semi different iko omo hai khaijak ta ang belai khen nai thok jakha mai kiting khai laut kon kaisa ho les theba jani bagai te yang khaijang ko hinge chikon khaija hinge omani size ba haino 36 na ongnai tai 2 inch extra no bare reina nai hinge no imano aboni ya bolo omotang color hinai angbo kosom bo khobjagya tuiruma color de hinai no bujiwi nai sidi asubo kosmia angko no sana rulia botol green color de hinai pusaimalia hinke omono khata mo same no yaktung ni lesimi judang sinai ta iko oboto to alani free to same no tangai hinke yaktung ni lesimi alada tei yang ungklok ni bu khajak nai or tongsa hinke nokoi man khana ang jotono no kaisa khai kahama kena no phunugui tongo khayo na kaham kena nugui tong khana hanai iko oboni lace ke o yellow ni bai solo iko yaktuk ni tai omoni lace ke oboni bai solia omo khayang jak bere bui tolabo bukhri khaija ke yang ungklok ni khajang nai rok ke to same no omo mo cotton no 36 ongnai 2 inch bare romanai ani ora kisa kaijak jak rok borok kotor phayo hini bagi size kisa kotor no nango okay obani yagulo kufur belai kheno borok rok sanlayo hinke kufur bahaino to bojak motasing ni les haino maithak soka iko nai busaka petap ke rojak laut kon ongkolok khajang nai gana ketei ta amla phunuk sinai kaisa design phunuk ke nojota saiman thago color sini joda omokhe khoyari kachak khoyari iko angke obisin ba hege roma bagis nai thokja boilasno iko hinke obani tolawa ke hege mala roja tero bo chikon stone thepaja tai obani to khai ongkolok hinke mo huk ganang sido khajang nai jadiya iko enubin man khana abok nai thobo obo 34 size rok nai maybe Okay, omokhe 36 size iko green color ni iko boke mondir lace no obono oro kiting hai ke rojak bagai man khana omani amaya bono te kaisa lai golden yellow color ni iko omani hinke lace hai ke rojak ke neck ke to jotono sweetheart neck mangno obani kulok hai iko bo kulok jagi tongkha okay narok jagi tongkhe screenshot na di ani whatsapp bo screenshot na hoi ani whatsapp bo price sungdi black color ni bo same design no iko nai di obani ke to princess card ya Ipano jotono naithok omokhe princess card iko mondele
bai thepajak tei oboni haike rojak gojaro asukno oboni size ongkha 34 tei pink color omo bohaino obokhe 38 iko belai yo color jog jog ekdom naithogo omo tamhe rani pink color dehinai ekdom naithogo omo nokulago haike thepajak omo som thongnai markhen bori kotor rok ne dati phaidi pha pha ekdom sako korok tei mojang oboni agolo hike o deep green color ni iko nugui mankha joto mondir le sobke golden bai khaijak yakto rong same color semi different oke judano ekdom oboni les labsa khai rojak naithogo omo haibo andaro ninro riknai grey color tongya de grey color bai grey color ni kinaro hai dongo border abo bai o blouse onke belai khe naithoknai riknai bo tongo norok blouse simia blouse painani phaike riknai bo pai mano nai mano paiya phano onke o stand ni to paigra kha phaidi hinke tabokte kaisa stand ni nailengai oro tongo white color iko tasingni white phunukmani ke to ungklogo omo hayo khajangnai ganang nisi inke obokhe to iko hook ganang hook ko tongkha kaisa tasingni je ta phunukoi themane obono same to same obo phunukoi pekha same to same oro ka double tongmani bagai inke golden bo phunuka black phunuka obosimi sky blue color hayong tongkha exact o color mungtango saimanglia hi mahike design khaijak yak to tinta line khaijak tei kufur mondir lace rojak sweetheart neck okay haita okologo gyo tasingni no pink color omhaini kaini tongo dom da phat na phaidi tei green bo kaini je beshi sannai abo ang to ge pink hobo kisa juda nai do iko tasingni pink ke tondrok nang phunuk mani ungkologo khajangnai jadi adi kom ta hayo ke hook jat no iko hai gete kaisa pink angana mona ton mani reason ongkha iko difference oboni ontui obo hinke tolabo obo kore less kore obokhe tong keboni ungkolok khe haida belai naithok ekdom tabung kalebari thanani jorao hinke emergency subri magla date pha tabung nor paibai tondi parrot green color ni tahing hai same to same no niko age o waisa ang phunuka o parrot green color ni o yaktugo les ko phul ganang ni dol ni abo paibai thangka gabo daktai kaisa am hai sano ni tui phaiga nang baskango amo bo khoyari somsumo hai engjak niko khoyari borok khoyari color bo borok sannai tongo oboni mala haike thepajak tasini ang hai mala thepajak design ningke to ontuyo les rojak daru aro tahingo phunukmani ke o jagan difference da oboni ke o pink obo anarni joton sei kotor do iko obo ongkologo haike khatori ma tongsu botoni bagai tani kenara 40 size ni bo borok phayo iko omo 40 size ni do inke oboni lot kon inke yang tungbri jat ke khaijak iko obo 40 size ni nok tawana di desu kotor size phaikono manai bolte rok khaiproga hoito paijak phon ongui mano to bo tabuk sukjara tini ang phunuk sakjara tong ko hima kokta manai hini sawi ulon rok phaipro maya phon ongui mano haini bagai rok phainani sikang ano contact khai pheki chanai ulo mangar ongui jati tei kaisa red color ni tongo iko obo haike net rojak bisingo obo ni design hinge hai bini bai solia les hayong kata obo 34 size tei rok haike no anero paina nangnai paiya hinge phaiya amo hairok ni wansokta tongni haino nai phunu thangpai di je naithokjagui tongnai rok phaiken paina nangnai abo kono kogya iko yellow color ne bakhe basa tete 32 size ni borok chikon rok ni tawke borok chikon rok ni turuk ang no phunugui thangnai tamso kwang bai khu tai ke khajagi ani bagai ongklogo joto obong bai kha
이게 뭐게 뭐라 사태 때로니 이제 나가 프레셔스 엄마이로니 부살로 해 रिग्रेशन में करके बस कुछ नहीं था ना ये ते कैसा मो ग्रे कलर है नो गोल्डन साइन है खाई दो वो एक है ता अनकॉमन कलर में तो वो इनके अब तो ताकि वो फुनु का और फुनु या को ताकि ये जे येलो गोल्डन येलो फुनु में इनके इको में है ले से फुनु को तो वो क्या में है बुक जग ना उसे ज़्यादा मनी बस हुई ना भाई ज़्यादा भी जाओ के दाती खाओ और देखा दी स्क्रीन शॉट रहा दी वाच जाओ और के दाफियों का और डिज़ाइन हम आना रो येलो ताबो गोल्डन येलो चार्टा टंगो इनके शुद्ध येलो सिमी क्यों हाई कैसा ते ऊँचे खाजम में निबिशों कैसा गोल्डन येलो तीन चार्टा ते येलो सिमी दुइटा पास्ता टंगानी और मैं ये फुनक जगह जाने 이거 뭐 분홍색고 언내스니 분홍색고 어머니가 해결하자 này thôi cả bố cái rác khoe đi hàng rác đấy đẹp xây vào đi thầy này cả nó bên măng khá nó có nó cái cái nó nó để đi chơi thôi với phụ nữ đồng bố một cái light green color này mà nó 이거 global này thử về lấy nhó ông phải ông color kisah difference dong itu ông kisah itu dulu light dong itu apa hingga feather green color ini kan light line hay ông tong ông ke oke maka tambah sunai ha sekali yang ông nó về lấy này thử mua cái asumno ini ni ani blouse collection total or 34 ta tongo ang lekhai ne mani no lekhai ne di gabone bisingo nok hamjabi tongke ang bai korong di nok ang bai instagram ti phone korong mano instagram ni idea kha goron ti tripura blogger te facebook kha goron ti tripura devolma te youtube kha goron ti tripura blogger inke asukno tinin bagani blogger mo thaksnai jotno no bye bye. Thì hầm bấy phải thư rồi đó, lỗi đi này trong mọi người.